ca luồng thơ hai luồng lớn mai ban lai bạc đầy sao rốt trong rây và sống ta nè quân đôi nè thân rùa cha thầy ông bà trông con nè trây rốt nè đầy nay ra ông đọc. ជាបឋមសូមនមស្ការគុណកែវទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់កំពង់ខ្ពស់និងសូមធ្វើនការរាប់អានចំពោះព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គបានពោនិស្សិកសាទាំងឡាយគ្រប់គ្នាសូមអធិស្ឋានចំពោះការរងចាំមេរៀនថ្មីនេះគឺជាវីដេអូទី31បន្តែមុននឹងចូលទៅមេរៀនថ្មី យើងរំលឹកមេរៀនចាស់ខ្លះតាមរយៈការឆ្លើយសំណួរទាំងអស់គ្នាឥឡូវនៅក្នុងបរមត្ថធម៌ពាក្យបរមត្ថធម៌ហ្នឹងយើងធ្លាប់ដឹងហើយតើបរមត្ថធម៌មានប៉ុន្មានដោយសង្ខេបបួនបរមត្ថធម៌ដោយសង្ខេបមានបួនគឺចិត្តធម្មរមត្ថចេតសិករូបហើយនិងនិព្វាន ចិត្តទាំងអស់មានប្រមាណ89ដោយសង្ខេប89ដួងដោយសង្ខេបសង្ខេបជាពុស្ដាមានប្រមាណ161នេះហ្នឹងកាន់តែចាំចំនួនសិនទៅអ្នកដែលមិនដែលរៀនកាមវិចរៈចិត្តមានប្រមាណដួង54ដួងមាន54ដួងតែនៅក្នុង ចែកជាធំធំប្រមាណចែកជាពីរទៅចែកជាពីរធំធំគឺអសោបនៈចិត្ត30និងអសោបនៈចិត្តហ្នឹងឬគេហៅអសោបនៈចិត្តមុនក៏បានដែរតើឥឡូវនេះយើងកំពុងតែរៀននៅក្នុងអសោបនៈចិត្តឬក៏សោបនៈចិត្តអសោបនៈចិត្តគឺកំពុងតែរៀននៅក្នុងអសោបនៈចិត្ត អសោបនៈចិត្តទាំងអស់មានប៉ុន្មានសាមសិបមានសាមសិបដល់ក្នុងសាមសិបចែកជាផ្នែកធំធំមានប្រមាណពីរមានពីរផ្នែកគឺអកុសលចិត្តដល់ពីរហើយនិងអហេតុកចិត្តដល់បីអហេតុកចិត្តដល់បំបីតពីរនិងដល់បំបីបូកចូលគ្នាសាមសិបអកុសលចិត្តដល់ពីរយើងរៀនហើយឬនៅរួចហើយ រៀនរួចហើយដល់ក្នុងអកុសលចិត្តដល់ពីរហ្នឹងចែកជាប្រមាណផ្នែក 3 ចែកជា3ផ្នែក 3ផ្នែក គឺលោភៈមូលចិត្ត 8ដួង ទោសៈមូលចិត្ត 2ដួង ទោសៈមូលចិត្ត 2ដួង និងមោហៈមូលចិត្ត 2ដួង 2ដួង 8 2 2 12 ចុះនៅក្នុងអហេតុកចិត្ត 18 ចែកជាប្រមាណផ្នែកដែរ 3ផ្នែកដែរ ចែកជា 3ផ្នែក 3 ផ្នែកគឺអកុសលវិបាកចិត្ត7អហេតុកកុសលវិបាកចិត្ត8ហើយនិងអហេតុកកិរិយា7ហ្នឹងអហេតុកកិរិយាចិត្ត3ហ៎ឆ្នេះហើយនឹងប៉ុណ្្នឹងសង្ឃឹមថាសិក្ខាកម្មទាំងអស់បានយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាជាពិសេសចូលរួមឆ្លើយសំណួររាល់ចុងវីដេអូ មេរៀនរបស់យើងគុំធ្វើឲ្យខ្លួនយើងលំបាកពេកគឺរៀនឲ្យទៅជាផ្នែកមួយនៃជីវិតរបស់យើងពេលទំនេរក៏ឆ្លើយចេះតែឆ្លើយទៅចង់ចង់វីដេអូហ្នឹងចេះតែហាត់ឆ្លើយទៅយូរៗនឹងចាំឯងតែម្ដងនៅក្នុងវគ្គមុនវីដេអូទី 31យើងបានសិក្សាចប់ត្រឹមអហេតុកកុសលវិបាកចិត្តទី 6គឺសម្បត្តិឆន្ទៈចិត្តឬ ពាក្យវែងហៅថាឧបេខាសហកតាំងមនោធាតុកុសលវិបាកចិត្តតាំងថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាបន្ថែមមួយដួងទៀតដួងទី 7 នៃអហេតុកកុសលវិបាកនៅក្នុងដួងទី 7 នៃអហេតុកកុសលវិបាកនេះមានការផ្លែកគ្នាបន្តិចអំពីពេលដែលយើងសិក្សាអកុសលវិបាក 7 ដួង នៅក្នុងអកុសលវិបាកចិត្ត 7 ដួងទី 7 ជាដួងចុងក្រោយក៏ប៉ុន្តែ
nơi khốn nông ai hết tất cả của sao vị bạc cái chật ní đuông ti bẩm pi mình chỉ đuông trong cầu tì chỉ đuông bẩn thèm chỉ chật bẩn thèm hay đuông ti bẩm bay này ai hết tất cả của sao vị bạc tới chỉ cu nâng đuông ti bẩm pi ní ai của sao vị bạc và thế là ở tận bây giờ bị phép khó khăn như vậy thì vì tôi thì dừng riêng ông bị ả rõm bởi hệ này ả rõm tự dưng vì này chạy bàn và nên ngày này có ra là bằng thay môi tiên ở dưng chăm sân chăm vẹn khói bằng riêng bị đuông tìm bằng bay rồi hay khi ông cần là thầm á nâng bình dụ thả hệt ấy bàn chí nơi khăn ông ả hệ tự cạnh của sao bị bạc này miên đo từ bằng bay ri ế ạ có sao bị bạc miên tài bằng pi ả lớn nó cũng toàn dụ thả hệt ấy là chăm sân ở đuông tìm bằng pi này chỉ đuông bằng thèm miên chú mô thà sau mà nó sẽ xa hạ kệ tăng mà nó bởi nhiên là thiệt tốt. À hê tổ cả cậu xa lạ bì ba kệ chạy tăng rứ hào đòi xứng khai thà sau mà nó sẽ xa hạ kệ tăng xoan tay ra nạ chạy tăng rứ nỉ dây ở khlây mà tí hà là sau mà nó xoan tay ra nạ chạy chẳng á hàng chẳng nghề nệ riêng nâng vô lệ bỏ prae bì lơ máu mà nó bởi nhiên là thiệt chi à hê tổ cả cậu xa lạ bì ba kệ chạy cạt láng prôm đói sau mà nó sẽ về tình yêu nếu không nông ạc của sao bị bạc bằng bí ẩn miên sau mà nó hề cả lại khang hay tất cả của sao bị bạc ní miên sau mà nó chịu đuông bằng thèm thuốc cách tập bí ấy mùi nó không thuyết prám mùi nó không thuyết tiếng bằng mùi cáo trong hạ tự dạ vật thọ nè cách bí cứ xoan tay ra nè cách bị chà nà rõm hay nâng tạ tía làm bằng nạ cách mơ nà lô rụp hiệp tầng ọc ní nì xoan tay rõ nạ cách nơ tầng nè nhưng đã qua thọ lọp bạp hơi lời con nà rụm lực xa lòng vĩnh cái này lô nạ khá tự chạp đàm riêng thả xo cắt cả ní xoay khá o ní cứ ở tay tạ phổ quán cho ní cứ phổ quán cái chà lạ nạ tố phổ quán cổ bị chế tế a ní a và chà nạ hay cái lãnh pram này cứ thủy bánh chạy bình nhiên. Bình nhiên pram cứ chạy khổ bình nhiên. Sau từ bình nhiên, khiên là bình nhiên, chi và hà bình nhiên, ca dạ bình nhiên. Cả trong tình năng tâm, mình bàn đi thật cả mà đoàn tưởng pram này. Bởi thật tạm thủy nế cứ bị chạy khổ bình nhiên hết máu xa mà để chẳng nạ. Tạm thủy thì chiếc trình máu sau từ bình nhiên hết máu xa mà để chẳng nạ chẳng máu. Chẳng xoan tay rằng nạ cách cứ chỉ cách bị chạy rằng nạ ở rõm tạm thủy pram. Thuyền phạm nâng thuyền á, thuyền phân nê, tự chí, chú mô, đạt, cài, thuyền phạm. Phân nê, tự chí, chú mô, đạt, cài, từng khăn nông từng cài. Rồi tớ có vô thạ vấn nạ chí cây rộ bò hay tất cả kỳ giá. Rồi tớ chịa vấn nạ chí cây rộ bò cổ xo là cổ xo là rồi có kỳ giá thân nạ lớ. Rồi có kỳ giá rộ bò bè rộ hòn. Rồi tớ bán. Tại tiên làm bản nạ rút lệ cho căn phục vẹn. Cái lấy năng vị trí cách bỏ chật. Tạm bất trâu riêng thầy vị thầy ấy nó không bỏ chạt lơ lơ tiết. Vẫn đề khiêm cả nạc máy của đoàn bởi chỗ bản tích thà. Sẽ tư xoan tay nạ kịch nâng, chật nâng, hỏi đăng khá lạc. Hai thuở cách mối tiết cứ tại tiên làm bản nạ cách. Cách tông dụng nở rõm tam thuyê tiếng bụng mùi. Tam bành chật thuyê năng phóng. Hãy nâng tam thuyê chặt phòng với mình thuyê mà nô mùi tiệt. Để rộp tự chỉ thuyê bằng mùi nâng để xa rộp mà nô thuyê mùi chô phòng. Đó chật ní. Vì ca tự tam thuyê bà mê viên mình ác đăng bằng nhạc ba này đăng tệ bò rằm mặt. Chẳng thằng ngày nâng mình bằng riêng cho đàn tế tham tầm mùi và nâng ảnh. Nâng việc tích bị nà xùm rạp dưỡng vấn đề. Ta mình vô chật tục đắc. Mình chạm nâng ảnh chẳng xong mọi chạm chú mùa. Cứ sau mà nó sẽ hạ cái tăng mà nó bị nhìn là thiệt tốt, cậu sẽ lại bị bạc cái chất tăng. Mà nó bị nhìn là thiệt, chứ cậu sẽ bị bạc cái chất. Cả láng bốm đói, sau mà nó sẽ về tình này. Thôi cách phẩm án, thôi cách phí. Cứ xoắn tay ra nạ cách, thôi tam bánh chất thuế prám. Hay ta tiên làm bản nạ cách, thôi bán tam thuế tiền prám. Và mùi ở trong tập bật năng ấy. Hay nơi clip cỏi, nơi vẹt cỏi. Cứ vẹt tì xam sắp bấm bấy. Nâng riêng làm bí, hệ tự cả của sao bị bạc đuông tìm rằm bấy. Hãy khiêm cả nạt má nâng thơ sức đầy bị thiếp đầm bấy ở dô thà. Hệt ấy bàn về lợi kháng ạ của sao bị bạc.
nâng chăm dùl nâng vẹ kỳ vẹ nít kỳ nâng chăm bằng nâng sân. Môn nâng bình chọc video ní, nhằm gần át má nâng xạ xuống nâng bánh hàng nghỉ nghỉ từ lỡ mê riêng để dân riêng rụi hỏi. Ta dân công phong sạc xa nâng khả nông bò ra mặt nà mùi nây bò ra mặt tiền bốn. Phụ bò ra mặt miền bốn cứ chất bò ra mặt, chất sạc bò ra mặt, rụ bò ra mặt nâng đập biên bò ra mặt. Cứ dân công phong thật sạc xa nó không bỏ ra mặt mũi, không chùm nào buồn nâng cứ chất tạp bó, chất tạp bỏ ra mặt. Ta lâu phà mô là chất miên bằng mạng đuồng, miên bằng bầy đuồng. Ta mô hạ mô là chất miên bằng mạng đuồng, tô sạ mô là chất miên bằng mạng đuồng. Sạ rốc ác có sao là chất miên bằng mạng đuồng, miên đập bì đuồng. Hãy đối với bạn mình chứ một thà ai hề tục cả chật bùa thật lưu màu thà bộ bụt trả thà cực giáng cả sự tử miền hạt. Hãy đối với bạn mình chứ một thà ai hề tục cả chật. Bạn chỉ chứ một thà ai hề tục cả chật bùa ở miền thô đây chỉ tu hay tộc bạch cháy cả chỉ mùi. Thô đây chỉ tu hay tộc bạch cháy nó cứ miền bà muối cứ lụp hé tô xác mô hạt. Cứ chỉ hết được có chỉ muốn này ạ cổ sọ ạ lô phê ạ tô sạc nâng ạ mù hạ ở đứa hạ thập bà nhá chỉ hết này sau bà nạ thua rứa có hết này cổ sọ ạ sau bà nạ chật tầng ọ miên bần mạng đuống miên xàm sập ạ cổ sọ là chật đập bí chỉ tụ bốn rứa có chỉ tụ bạp chỉ tụ bạp. Lô phẹ mô là chất phẩm bấy chất khăn thế. Chất năng chất khăn thế. Lô phẹ mô là chất năng chất khăn thế. Ở đây ta mình lệ khả nạ mệnh. Mình lệ khả nạ sở lanh chọp chụp bẹ sạch nâng ở rộng. Tô sạ mô là chất chất sở lanh thế. Chất năng chất sở lanh thế. Tô sạ mô là chất chất sở lanh thế. Ở đây cứ tơ và để khẹp thân năng ở rộng. Chắc mô hạ mô là chật. Chỉ chật chả tế. Chỉ chật viên vây tế. Ở thế. Chỉ chật vùng vây. Chỉ chật mình đăng. Chỉ chật ngờ nghịch. Ấy là dân mơ tự lơ bộ. Hay tự cả chật để dân bàn riêng hỏi. Ta chả không bình nhiên thuốc cách ấy. Thuốc tu sân nạ cạch, cứ cạch khơi rụp. Sao ta bình nhiên thua cạch ở vấy? Thua sạ vật nạ cạch, cứ cạch lứ rưu có sạ đắp xâm lên. Ta khiên nạ bình nhiên thua cạch ở vấy? Thua khê dân nạ cạch, cứ cạch thùng khlánh rưu có đăng khlánh. Ta chư vật hạ bình nhiên thua cạch ở vấy? Thua sạ dân nạ cạch. Cách đăng ruột chết, rồi có lụa ruột chết, đăng ruột chết. Ta cài cho bình nhiên thuở cách ở vấy, thuở phẫu sản nạng cách, cứ cách bạc bòn, chứ bố phót thạp bẹt. Ta mà nô thiệt, vì bạn mà nô thiệt thuở cách ở vấy, thuở xăm và đầy chăn nạng cách. Ta ạ có sao vì bạn đuông tìm rằm bí để mình chung mô thà, sau mà nó xả xả cái tăng, ác cọ sờ lại bị pa cái chật tăng nó mình nhiên thời tội ác cọ sờ lại bị pa cái chật tăng nó phơi cách bòn mán, phơi cách phạm, cứ san tay rồi nè cách, tạ ti làm bên nè cách, và đại san thị cách, phơi vàng kẹ cách, nứng chỗ tệ cách, ta cách tiếng pram nâng, bồn mẹn thơ nó không thuyền bồn mũi. Bồn mẹn thơ cao thuyền. Pi nó không thuyền. Cứ san tay rồi nạ cách, tam bàn giật thuyền. Hay nâng tạ tiên làm bàn nạ cách, tam chặt thuyền, thuyền bồn mũi. Hay bày tiết thơ cao thuyền cứ bà đệ san thiết. Phổ vén, chợ tệ.
ta ạ có sao lời bạc đuông tiêu bẩm phí nâng thuốc cách bà đại sản thị bảo vệ chỗ tệ nơi ná nó phụng na thàn ná cứ nơi khăn ông ạ bà dự phốm buồn mình thuốc nơi khăn ông sọ cơ tệ phụng thế cho sao mà nó sản tây rằng nạ đại dương tư tùy điên làm bánh mênh nâng ái thuốc cách bẩn mán thuốc cách vì cứ vậy khá cứ xong tay rằng là cách tam và nhật phía nâng tạ tia làm và nạ cách tam thuê tiếng rằm mồi ngay nít miên bảo mạng bằng nâng chụp nên nâng vẹn cao chi bằng tọp tiệt nâng bê nít chăm cả nạ thơm á xong mát xa lý nâng cho mà đàn bồ lìa